Mihem hinkhoa hin khatvei kom le ikinepna jouse bei a, lungdon lungkham le lengvai a i um a, hin ding jing jong nom talouva lunggel ngaitona inei kom aum thei in ahi. Khatvei kom le mihem koima eipanpi ding inei lou kom aum jin. Chule leiset mihem panpi thei hitalou hel khom a, lungdong lunggim kisa i um kom jong aum in ahi. Hiteng chule ilunggel ithaneina jouse lhalhom in, lungdong lungkham kisa mama jingin hinkho imang jin ahi. Sopite ho, hitobanga chu hinkho geuchau le lhasam lengvai kisa a i um kom teng ule, ipi bol leu hen hinkho kiledoh kitna inei thei diu ham? Tunin Bible thuhil mangchan lhahsam nunga thahatna ti thupi seinom in ahi. Lhahsam nunga thahat kitna hi hoilai a kimu thei ding ham? Amasapen tah in mihem in Pakai amatah hi thahatna ahi ti het angai in ahi. Lhahsam nunga thahat kitna hi Pakai a kona bou imu thei u ahi. Mihem Pakai a kona agamlhat teng lhahsamna tintang in alhun khum jin, hiteng chule lungdong lungkham in hinkho amang jin ahi. Chapang in dammona anei ham, ahilouleh kichat tijat le lungdon lungkham anei teng, ahinga anu apa koma aum le alung among in, chule kichat tijatna a konin lungmonna anei in, chule thahatna anei kit jin ahi. Samson pan, Pakai chu eichingpa ahin, keima lhasam ponge, atin ahi. Lhahsam nunga eipanhu a lung le tha eipe thei kit chu Pakai Pathen ama bou hi ahi. Lasempan, O kahatna Pakai, nangma vahchoi la sange, ajeh chu keima dinga olna chu Pakai, nangma nahi jinge, atin ahi. Sopite ho, lhahsam nunga thahatna eipe thei hi Lhagao Theng ama bou hi ahi. Samson pan, katahsa kalungthim lhasam thei ahin, hinla Pathen chu lungthim thahatna le kagoulou ding ahi jinge, atin ahi. Mihem in itahsa lunggel in lhahsam kom nei jongle hen, Lhagao lunggel a thahatna kipeh ding ngaito jingjing ding ahi. Lhagao Theng hi eiho thahatna eipeuva panga ahin, Lhagao Theng hi lungmonna le lhamonna eipeuva panga ahi. Sopi, nalunggel lhahsam teng nalungsunga Lhagao Theng koulut in, ama chu nahinkho avaihomsah in, lungdon lungkham natoh kom teng jongle Pakai chu thangvah jingin, dilsun lang ama angsunga taona mang jin. Pathen lan tao hi lung-ol pet atin ahi. Taona hin nahinkho a lung-olna le kipana napeh ding ahi. Lhahsam nunga thahat kitna hi Pakai Christa a kona bou mu thei ahi. Pakai in, tonggimte le pohgih pote kahenga hungun, keiman cholngahsah unge, atin ahi. Vahchoina lan, nalunggel, nalungkhamna jouse seplhahna abonchan, Pakai in nakhankho ding agel nai, atin ahi. Sopite ho, mihem in lungdon lungkham itoh kom teng, lung-olna kimu ding ham tin, imihem chanpi ho koma ihahsatna le iboina ho iseinom jin. Hinla, imihem chanpi mama koma ilunggimna le iboina isei ho chun, phat tamjon lung-olna eipeh sangin, ilunggimna kibelapna bep in apang jo jin ahi. Sopite ho, tahsa ipohgih ho chu imihem chanpin eingaijang thei khat unte. Hinla lungsung pohgih kiti hi Pakai amatah in bou eingaijang thei u ahi. Hinkhoa Pakai bel jing mihem hon lungthima lung-olna mu diu chule lunggel thahatna neibe jingjing diu ahi. Lhahsam nunga thahat kitna hi tahsanna a kona mihem in imu thei bou ahi. Pakai tahsan hi eiho dinga thahat eipeh a panga ahi. Mihem tahsanna a ilhahsam teng, ihinkho alamvai in, chule lunglhadai in akium jin, ajona le hinkho mah thahnan mi tamtah in amanlo jin ahi. Samson pan, kagenthei behseh tai kati teng jongle, tahsanna kanei jingin. Mihem aboncha kinepna bei ahi bouve kati teng jongle, Pakai katahsan nalai e ati nahi. Sopi deitah, phat chesa ho a vangsetna kisahna ho gelna a lungbimo ana um hem? Nahinkho ding le na insung ding chule nacha nanaote ding, ahiloule phat hung lhung ding ho gelna a lungdong lungkham a hinkho naman em? Tunin Pakai hi kei dinga kahatna ahi ti geldoh in. Ama tah hin belin, chutile nahinkho kiledoh kit ding ahi. Tahsa lunggel lhasam a na um am? Nalungsunga Lhagao Theng chensah in, nahinkhoa ama chu vaihomsah in, chutile lungmonna nanei ding ahi. Hinkhoa pohgih jouse eingaijang peh diuva, tunia Pakai in pohgih pote, kahenga hungun, chutile nalung uva olna namu dingu ahi, tin eikou jingun ahi. Sopi, napohgih jouse Pakai anga sep lhan, ajeh chu aman nakhankho ding agel nai. Hinkho lhasam louva naman jing theina dingin dettah in Pakai chu tahsan in nahinkho mangchan. Hinkho lhasam nunga tahatna hi Pakai amatah in bou eipeh thei u ahi. Tunin Pakai hin bel tan. Tao hite. Pakai hatchungnung, hinkho lhasam le lengvai a kaum kom teng nangma kakou jin, hiteng chule nangin panki ngaiya kakana ogin neingaipeh jin, neilhem lungmong jin, tichun nangin tahatna neipe kit jin, kahinkho nakiledohsah kit jin. Pakai, tuni hin hinkho lhasam le lunglhadai a um sopi mi tamtah aum ding katahsan. Hijeh chun nangman hitobang hinkho lhasam a kingaito a panpi ngaicha ngui ngui a um kasopi ko kanaote ho jouse aumna mun cheh uva hin vil inlang, thahatna hin pe kit inlang, chule ahinkho hin kiledohsah kit teitei in tia Pakai Jesu mina kathum ahi. Sopi deitah, Pakai Pathen in phattheina boh hen lang, nahinkho lhahsamna jouse a konin thahatna nape hen lang, nahinkho kipah thanom in koi jing hen.